Чӑваш Ен пурнӑҫне санкцисем мӗнле улӑштараҫҫӗ? Хаксем ӳсессине пӗр шайра тытса тӑма май пур-и? Чӑваш Республики аталану ҫул-йӗрне хатӗрлеме пултарать-и? Кун пирки республика ертӳҫи Олег Николаев Финверсия канал студине панӑ интервьюра хурав пачӗ. Инфляци тата хаксем пурне те кӑсӑклантараҫҫӗ. Финверсия канал журналисчӗ ку енпе Чӑваш Республикинче мӗн тума палӑртнине ыйтса пӗлчӗ. Тӗнчери лару-тӑру ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет те. Усилия правительства направлены на то, чтобы обеспечить, скажем так, постоянство цены и недопущение вот такой ускоренной инфляции по социально значимым видам продуктов питания и тем услугам и предметам, которые являются жизненно важными. И, очевидно, это не предметы роскоши, это не предметы, которые не являются жизненно необходимыми. И вот в этом сегменте наша задача обеспечить постоянство и недопущение вот этих резких инфляционных, скажем, скачков. Ну, в частности, в Чувашской Республике мы очень планомерно и достаточно плотно работаем по недопущению резкого роста цен на хлеб.